Kw'igenekerezo rya 27 Nyakanga, umukuru w'inama nkenguzamateka yarakiye userukira igihugu ca Misiri mu Burundi, Yasser El Sayed Mohamed El Atawi. Mu vyo baganiriye harimwo ibijanye no gukomeza imigenderanire no gufashanya hagati y'igihugu ca Misiri n'Uburundi mu bisata bitandukanye nk'ivy'amagara y'abantu, umuyagankuba no gusubiramwo amabarabara. Ido n'ido y'ivyavuye muri uwo mubonano mubishikirizwa n'icegera c'umuvugizi w'umukuru w'inama nkenguzamateka, Ladislas Niyiragira. Mu byo bavuganye rero, yamukeje ingene habaye integuro nziza yo kwakira abashitsi kandi ibikorwa byagenze neza, abashitsi bakaba bagiye banezerewe ku bijanye n'ingene bakiriwe mu gihugu cacu c'u Burundi. Ikindi baganiriye ku bijanye no gukomeza imigenderanire hagati y'igihugu ca Egiputa n'igihugu c'u Burundi, aho ambasaderi yashikirije yuko yishimiye cyane imigenderanire iri hagati y'igihugu ca Egiputa n'igihugu c'u Burundi, kuko nyuma yaho umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, General Evariste Ndayishimiye, agendeye igihugu ca Egiputa mu mwaka w'2021, imigenderanire hagati y'ivyo bihugu vyompi yaciye yiyongera kuruta uko yari iri, nubwo yari isanzwe ari myiza, ariko kuva agize urwo rugendo imigenderanire yashishikaye kuba myiza cyane. Bariyemeza yuko bagiye kubandanya bayikomeza mu gushigikira igihugu c'u Burundi mu bisata bitandukanye, mu bisata vy'amagara y'abantu, mu bisata vy'indero, mu bisata vy'umuyagankuba n'ibindi, na cyane cyane mu bisata bijanye no gusubiramwo amabarabara. Bemeye yuko bagiye gushigikira leta mu buryo butandukanye. Rero umukuru w'inama nkenguzamateka yabashimiye cyane ku byo bamaze kurangura mu gihugu c'u Burundi, ariko abasaba yuko bobandanya bashigikiye leta, na cyane cyane muri wa mugambi w'umukuru w'igihugu wo guteza imbere igihugu cacu c'u Burundi. Rero bemeye yuko bagiye kongereza inguvu mu gushigikira leta, ariko kandi baravuga yuko bagiye gushigikira n'inama nkenguzamateka y'u Burundi mu bijanye no kongereza ubumenyi abakenguzamateka. Mbere baravuga yuko bagiye gufasha kugira ngo umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi ashobore kuja kugendera mugenzi we w'igihugu ca Egiputa.